Appi sapassuit idat. Sapassuit idat. Imattumukadorpuun. Pisuttuariorlutaasit qaqqarsuarmukadorpuun. Massakku. Aako. Karinak maariulu. Ingiaqatiakka. Kanani. Udaqqippu. Luwi. Kiiti inequlu. Pilersuusum utaqqiartuamin siullut aallarput. No, taamassak qimmiiqqaatiorlut inga narsaamanersaasissua aqusaassuarpunerippuu masarluallaassangittu. No, aqutaan oqaluttuassalikkaat ikittaungarpuun pisuttuaq. Massak pinguartaf qaageqqammerparpun idanikuun aakku taqqinikuusau kiiti. Taam ayuku pilersuusum utaqqinikun. Hello. Neripuataarpallaangitto. Taam aing erruisinnarlani malinnaaniko. Kie kaqqal. Hei. Hei. Tassa pisuttuartartu toqqat. No, ingerlarujussuun. Massak. Kiappa. So. No. Nueqqiliu. Mange piut. Yes, maniniko tronerat qarusuutuqanuqarta imma video tan siulle ikkussaa pikangaanne tronerpu. Massakaing qasianguutunutsinni. Ai nok. Ainga. Taqqisaa. Ta ikanip qarusussua aqqalukku kuutak tan orninnikuusaa taamani. Imat takupiut pausilaassuun qasuusattukasiuamik idakka namminers ningalarniassuu yes no pauserut qum ingerlaqqik pause pauseruyussuu maanippu qarusueqqaani aapikku qarusummipput hei no teriyo ana unan ngalniarlu qarusummeruyorput kiitikku maariulu aapikku sunerput putorsua ja no issialaarlut ikung ingerlaqqissuun maana oi unersua pilaarior pussimaami pauseqqammeq massak pauseriarlut qummu ingerlaatta nukillaangayau vipput ut kanan pauseqqammerpu kanan nueq tassangan nuerarlut qummu toqqaanna aing kigullam qummukaat aquterpun Tawad pikungangunarpugguna pikunaangikkun tastan angiaqquta ullumik angiaqqutaatiungiluun oransia uyaqqa malippaun sumannaalsaana pinerullu aamak sortikkuartorniku pilai aana yes tak maleruyussuun taangin ingerlaqqissuu qummukaakkugaatiarnikuat qaqiutsiu yanginnaagas simuinnaagissua ingerlalissuun ta qaqqarsuu naqqani tassan qummukayaakkuulaaginnassuu qaqqarsuutugaana ja maani naraasalaarluta ingerlaqqik hei ui maangaussuppiun ikangani ingerluun massak unaaqqutisarpu qaaloorpu tan narsaamanersartarsuama ninneqaasitto tan aputaannaaviuami
eqierpasikkatiu imaattukkuussuun angiaqqutaatigun angiaqqutaан taasarparpu pikaniippu kattortikissuarput qooru puyoriu aqutaa ullumik aqutigissangilarpun angiaqqutaa ikaniippu aik inequkkun takulaassuun ayuko tautassangaanniik qummukanner amalu sumsammil tikkuassanerpaa qummukanner qoorsuarmut tautassangaanniik innartulaarlut taa qaavatigu qingutiorneruyussuu ja taatimeqqaalaartuguna Mario misiliu ikuuna talerpiatiun narsaamanersak puuyoriu aqutaatiun imalun qanu taanerpaan no angiaqqutaa uua tualerparpun iluarnerussaatikkatsuam tassuunaalernikuat ingerlagut ja kiisammaang piut hello upilernam tusangilaaga imaattumiippuun angi aqutaatiun qoorsuarmiippuun aing illuutunga ikanippu tau qasingianguitunutsinni massakkut ja tau pilersaarpuun pikunga pikku ilagun utaqqipпут tappikunassuu aqutaa kingullerma tuarnikuusarpa tuarniarserissuarpu ja no qumuallasak imma pausilaarerlut 5 minut so qaqikannerpuun massak pikung ingerlaruyussuun tau qulaatiut qingutstungaan aik ulakka heo qaqiartukaalererpuun ingerlaqqeqaun qasigangui tama takusinnaa tamangaya takusinnaarp haalittungaanu qaqqarsuasseqqaamiu yes ingerlagun qaqqaamanersaasangu appaan piut imaat ainga qingussua ikko taakunnarpuun atsain takusarp kiulti kangaannerpu wani aassaaqqaamang ikangaanni kanangaanniikan aggerpuun yes kan ingasappaat naang isingil ingasannerwaat angkangeramit ullum kaatuyuloqanaaval soortunnorsun taaka Mario apuuteriera Mario kanuunarnikuami tassuunaartussaaluarat angiaqqutaa atuleratsiu innasiornaasannerm unillattaataam taa massak wani issialaariarluta qingutilun hei kiisabe apuutiqaagul qaqqarsuarmun na qummu allukallalaariarlua kaa ingasak aya qissimaarfissangorpo isikkivissua qimerluoriorlu pingasuullut massakku apukkallarpuun hei ham tortarpaaskaarmi anerippuasum tamaanga lokkiliarnangu ilintiilaarussukkaluga aan
Eija, no pidin tää blokki ilaimaappo. Siellä on fiisivappuun. Anokuru. Eija, no. Men ni skal kysyä, kun on tanniatio. No, kanu piu FaceTime. No. Kanu. Aruma. Ja. Wadaatqan. Kiisam tamakkirpuut. Ayuk ilaqpassuun. Halai. Tarketel. Mario marlori maan qaqiullumi. Qaqiriarluni. Imaatumukaami. Malikkamitju taagun qaqiffip taappaanu. Hello. Hoi. Amana. Lui. Ilsilarniartiu unganning. Hello. Ja. Hadungivil. Ayuk aqqalukkun inequlu takku. Wanni 2 sekundim siulliul qaqipput. Halloi. Halloi. Tas ullumikkun qaqingit. Qoina. Aqqalumuquyana. Ja, luusi truunerlun aallarpu. Wanalua truuneqangattartissanerlu immeqam kaallaalaaraan iskivissууtakuniaannarlu. Yes. Ja, troni tarratilaarerat assililaareerattalu imaattulerpuun ammu allarnialerpuun nerinissatsin haltimiinnangoami neriartulaassuun sivisunaatiu sumitaman misingisassarsiornermi uungaamilaarlua paajertukuissuu alaterissuun qoini siginnaaravin nuanneraluarpuaas misingisarpas bye bye. Bye. Terus, sub, like, tamasado, up, bye.